Pariaman. Goyang mangko di karua di kali apulo angkonyo batang manjago sansai den malang den. Oi dirantau indah dosanang di kampung marasai badan kama badan kabatenggang saja mati mandekan buang 68 sansai den kamu ipinang mudonyo de ulah kasih mandalam digayuhon sudui matonyo sansai den malang den. Oi lah masa ana sirang kapau coba dajo sambaran dang tadanga udah main bau we adia capek lah pulang ampe puluh datang sansai den. Oi si Udin anak tiku merantau ke Pariaman menang hitaga di pintu mencalia udah berjalan yoga rantau urang dari 61 usaha sana ragukan coretlah di situ
Di mimpi